Mbala tsara korialy. Atsika niany zegny andeha volagna raha zegny hitako bakô koa nisy olo koa amin'ny tantara koa. Izy tsy tantara fa karazagna raha tsy manjary ataony olo zay tsy mataotody. Tsaka tsy agnamia agnaraka satria atsaoko hoe fondy. Fa izy zay mikasiky raha ataony fondy izy fa tsy tognon'ny agnarana satria mety tsy fondy jiaby zegny ataotsika dans le même sac. Zegny. Ke ho an'izay fondy maregny sy ty eto, ho an'izay olo mikarakara razagna fanjakagna, ho an'izay omby asa. Tsy tokony ho meloko anao izy koa raha ohatra hoe tsara nataonao zegny le katy. Tokony contraire zegny anao tokony ho soutenir le raha ataoko eto, ataotsika eto zegny. Satria za io zegny hagnano karazagna hoe fampahafantaragna olo hoe amin'ny raha zegny ataony olo zay tsy mataotody sasantsasany. Ino man le raha io? Tsy ataotsika ela koragna. Misy olo raiky mba tia mikarakara vatagna mandeha magnatogno olo misy fanjakagna. De mifontogna zegny matetiky izy, ndaiky ziska fiainagna anazy tafaboaka, mety maromaro zegny raha nazony. Ile raha mitaha igny ravoravo satria nasagny zegny ny raha nambarany. Fa le fôny raha amin'le raha misazoko mahita le olo tahany manjary igny zegny karazagna hoe jaloux. Le fialongana izy igny karaha miateraka hoe izy ho lasa tia hagnano raha hafa. Ino ma ohatra raha andeha ataony amin'ny fotoagnany zegny? Tadiavin'ny contrôlena zegny hoe le olo sy ny fanagnany le nazony igny. Karakory ma moyen anaovan'le contrôle io? Bon, karakara reto aby zegny le raha misy. Le olo igny nita atao hatrizegny aminazy tao nahita fanjariagna mety hoe resaka business zegny raha mety nifagnarahandreo nandeha tsara. Maro be zay olo magnano raha zegny. Ya, tsika jiaby mamely tegna io samy mbola amin'ny secret-nazy. Izy koa fa tia contrôle anao zegny hoe le olo le tahanao tsy le raha mipetraka satria raha mipetraka matetiky fôny raha megny. Dikan'izegny arakaraka le fôny olo pitrahany zegny lasa ndraikindraiky izy mety ho tsara fagnahy raha tsy fagnahy. Io fa anao ataony te hipitrahany raha. Bakagny zay commenceny izy. Anao tio izy koa tia vian'ny tromba e. Bon, anao moa olo fampifontogna resaka raha aby regny, anao mety tsy malaigny. Fa ny raha karaha hoe rehefa mangalagala monogno anao jusqu'à fotoagnany anao andeha hagnano tromba io, anao karaha tsy mahita hoe nofy na raha hoe mba magnatapantatra fa anao tia hipitrahan'ny tromba fa le anao moa olo fampanompo, anao zegny hoe aregna fo ho izy anao. Ndraiky jusqu'à navy zegny andrany rombo, natao rombo zahagna, navy marigny ny tromba fa ny raha nagaga karaha tromba jiaby tam'le olo le fondinao igny fogna zegny navy aminao. Dikan'izegny trombanareo zegny karaha hoe copie conforme jusqu'à nombre trombanany raha ohatra hoe 6 koninao ary le mitovy aminazy jiaby le navy aminao. Anao mety tsy nilany fagnahy satria anao mieritreritra hoe mbola raha normal fo. Fa commence anao mahita zilany fagnahy hoe amin'ny moment zegny hoe anao koa fa mihanjika itrombanao igny zegny hoe lavilavitra amin'ny tany misy fondinao itromba igny tsy avy. Bon, igny tranga raiky commence anao mahazonogno fa misy raha karaha savapa. Fagnondreny koa anao tsy mahatsindry mandry momba ro tromba io na une fois. Fagntelo koa hoe amin'ny afarany anao natao ny asa igny zegny lany fagnanao fa velon'ny tegnanao zay commence mitsipotipotitrry. Fagnenefatra rehefa nataony zigny anao misy olo hafa koa nataony zigny devant ny masonao satria mety teo anao ny atrika koa zavanao mbala mitofo. Ko io anao zay commence poser question karakory tsara za nagnano asa tamin'olo ty tato tromba aby reo navy taminaka. Olo aby ty tafara ty ataony asa mbala mitovy tromba navy aminaka fo koa, mitovy tromba amin'ny fondy fo koa. Zavanao olo telotelo zegny nareo nataony zigny mitovy zegny le kahy. Tromba aminareo jiaby le olo ataony asa bakao zegny mitovy fo. Izy koa anao nahita tranga zegny agny, nahita raha karaha zegny, mitongava saigny fa anareo jiaby nataony asa igny tsy continue la vie tromba aby anareo fa igny le natao hoe fanjakagna nasesiny fondy. Tsy nanognonako izy teo voanalohany hoe tsy fondy jiaby ho za magnano raha zegny. Fa zegny tsy mataotody zegny olo ratsy saigny fony magnano azy.
ke izy koa raha ohatra hoe nahita tranga karaha zegny ianao direct tohana fa hoe tsisy aminao aby raha aby regny fa nasesiny fo zegny aminao ary izy igny tsy andeha ansoanao raha aby regny ya blocage mety mitotonka fiainagnanao satria hoe igny moyen fany amin'ny contrôle anao satria hoe naniseny masantoko zegny ianao na niseny karazagna fagnahy hafa mangala tahaka le tromba aby regny aminao mba afahany amin'ny contrôle anao à distance amizegny izy afaka amin'ny contrôle anao zay raha tiany atao zay raha tiany angatahany aminao no lasa hoe malemy zegny azony maro be olo victime raha zegny amin'ny moment reo mahita vidéo ty raha ohatra anao victime zegny osoto amin'ny commentaire io hoe commence bien anao hoe nahita raha tsy pare karaha hafahafa taminao kanefa anao zay tsy mahay hoe ino antony donc hoe zegny dikan'izy regny veloma samy tsara samy maivagna atsika jiaby azajignatsika mampiasa code promotsika mba azahoatsika le 15 € de bonus amin'ny première transfert veloma